David Card agus tá céad míle fáilte róh ligan seo ar maidin den ócaid specialta seo. Tá chaintseoirí den scaithagan go le Lordslin ar maidin faoi cuasaí a bhain leis na Presbyterium a fariste ó híomh na Gaeilge agus ó híomh na Gaeilge an seo sa cultúr an fásta agus in sa ceantar seo. You're all very, very welcome here this morning to this special occasion. We have 4 very special guests who are here as guest speakers with us this morning, and they're going to speak to us about the history of the Irish language in Belfast and its connection with the Presbyterians at Belfast as well. It's an absolute privilege for me to be here to do the introductions, and the first person I would like to introduce you to is Bríghid na Sheáin. Bríghid is the Hógal Velfariste I Bríghid na Sheáin, agus tá sé genitaide ar stir le fáid an lá. Agus is scríú altainna nach leis deir sí go thuail nach léitear ach caiime a ráile go léitear go fáir sin iad. Tá simfuí Léachtaí is stir Velfariste agus tháinig sí ar Robert Shipboy McAdam trí leor bhrendan I bhuachaile a leo imime fariste Sheáin. Agus fásta tríd géantaide a rinne dearthar clownish Seamus McDermott a furbas sort of scríb sí in leor. Bríghid is from Belfast, was born and reared in Belfast, and has been researching history for many, many years and writing articles which he modestly says they're never read, but I can assure you, Bríghid, that they are very much read. She was introduced to Robert Shipboy McAdam through Brendan O'Buchala's book, Imime fariste Sheáin, and through the deep study and deep research that her brother-in-law, Seamus McDermott, did, who sadly died before she wrote her book. Okay, so Bríghid na Sheáin. Dé gar míl mágah a sacht agus éisteach lom tá aglar am adwal agus far a bheith fearneach ní arna me se taide go dtí ar na malah ar Robert Shipboy McAdam agus an fá ní áhar de mar chuid a bhí an a réo ach bhí dearthar clowna seo go Seamus McDermott Gnáni dé grástar fuair sé bás rins blianta when chuir sé sin sam mhór a McAdam agus rinn sé cuidhór taide agus híl méid gur trúa go rathú an taide sin na mó agus fuair mé ó dhearra for agus thosaí mé a deanú taide ar mé hían agus lei mé a an rud a scríú Seamus faduda ar an drochú ar bhí leor bartathe aige ach ní bhfuair sé ad leis. Mar sin de tá cuidhhaid den álas agus mar sin atágam fuair mé ó Himiseach Chairman taideor iontach maithe bhí an agus bhí sam mhór aige in san áhar seo. So is dóigh bhil sin dear graach ach tá gáil táiste ag an dearú mar a deartha agus sin nar a fuair Robert Shipboy McBás in 1895 mar is all Dave alig is well to suologum ba I sin an bhliain ar Bonahu críomh de Conran na Gaeilge a Malfariste Bonahu a Maiatlia an Rins blian River ach an 1895 mar sin de hála bás McAdam a mé anar na bliana sin agus Bonahu an Conara a Lunasa. Níor bheiste háil scoil lana san seadóhéh na Gaeilge de ach dar éirih ní ró ní dóithe gur thola Padar McAdam nó an Dr. Boyd nó Owen McNeil omra ar Robert Shipboy McAdam. Daine a bhí ar an céad cruniú sin a Jack Padar am Alfariste. nó agus dar thola siad tracht fiú ar a chuid lámhscríbhí na Gaeilge nó ar an cuideach Gaeilge ola
a bonahu go hefagil in Ocjeg Trucka, agus a ro Robert in a Rooney gan a gavli in his fiche ag an am. Fwy mwyncher yn Conora mar cyd da afiochans naisanda a ro grehe egsala on Gaelig, hien, sport, literacht, dramacht, star, politiacht, agus ni ro rudderby mar son a guest in son eo eers teg, ni ro on ac cursi leien ar gooi ag daine egsala me o semako in sa Sheáin seal na heran. So Kentucky mar sanda goal met ko broda wal anish as Robert Shipboy McAdam. Agus fearinje ni doil op go bed sé in sna lower bahaisnes, dat Gaelic a togin, Akabe an farwan a shilam heen a tal anish. Na in nijeg shaska hocht fulshe hu lower Gaelica darabanyam a malfariste koish kuan lower as greo Brendan O'Bohala. Agus fearinjem wefnach of eon run sé an lower sin ar in balak a lego on wuan. Lower in sa lower sin Rene O'Bohala cursi Gaelica am alfariste and I'm sure Robert Shipboy McAdam. Agus a hug Prio Eich Dawson in sa scale. Hui an lower sin a vaim na Sean a Shaskaje. Hui an lower sin a vaim ar Gaelicary an am sin is na Shaskaje. Cair cefniú nach Wetherlín ar bíon an tam sin agus go férin je lei daoine lower agus leo an lower sin go forlahan agus ni lauris ar bíon gur an lower na Jean Taidje janta on agus cudhúr olish go hairithe ar na lábhscríbhine a bhaile McAdam agus an co-ragras a daimsí Brendan O'Bohala héan co-ragras an nocht an intlacht agus tréthe pársanta an McAdam nach mé ógin agabé nó bhí an rud scapa sin chun trú a mór a hála de a dáhar a bhaile Robert Shipboy McAdam sé sin gur scapa ag go homlan agus níl sé cudda níl sé faoi aim sagus an fiú. Ach creidem go férinne seachas sin a le gur an lower agus an taide agus an cholas atá. Creidem héan gur bé an lergas uair ar bhil farastin sa lower a barréise tionathair ar Gaelicary an wella an tam sin. Mal faraste ag an am sin ní ro a loch na Gaelica ach min cud veg a bhí a wallach a min cud ní smó. Ní hé grú glúiseach na Gaelica in Isla Brí ins na Shaskaje a wallar ar fad glúiseacht bheoh ríwer a bhí an a ro daoine óga in a ceartlár. Ach heig muid a lig an neu him agus an neamhdes a bhí timpeall arin agus gur ait uair goithalach é Belfaraste don Gaelic. In sa lower am Alfaraste cois cuan haispan O'Bohala wala duchas de cynnal ela duin. Nocht sé Belfaraste mar anad Gaelach. Jur sé hien. Fi an Gaelic niadathe go mai am Alfaraste na sin an céad chuid don neo éis déag. Agus é a séhrú an go hoscailte, go pible, agus go hefachtach. Mar sin bhí buile an ina méo Gaelic a Lowerton, Gaelic le Clinston ón Cranog, Gaelic a Múnú is na Scolanna, in sa Inst agus in sa Academy BRA, bhí rangan a Gaelic in sa dá cean sin. Bhí rang Gaelic an a lára wella de gini fásta ar siúil ar rastal idir locht léan agus locht gró rud anu an tú an dá chuid le céile. Anis mar léargas is féidir ará gur léargas eislingach a bhí an agus siad am héan go ró sé eislingach ach ag an am céirne ó gine bhí sé thar a bheith maltach agus spragahil. Ná ó gí mé ar an cúlrá ar dus ní ahan daine bhfuil samach go beidir a cúlrá daine ag siad am héan well bhfuil sé táhacht ach samahil chuann sé iad a ggóhex a teula. An céad drám ag á drám ag éistar ná wathair agus an tathair an wathair Shipboy a bhí an clunne sin an fáir dá gur
Robert Shipboy McAdam she massa mé an gur úsid siad sin le idirhealú anna ní hart ní rohart for tríú cara céad aim ne ag an jomlan acu agus éon tú másca fa James agus John agus Robert. San 8ú héis téig ba as cantar a bhfuil dúi big ó huí de Culrahan. So who's an Costa the winter Shipboy. Bhí sé bariste walla acran a bhí ó mar chuid de Ireachtaí Cahan Rivan Flandal. Tá cuma gur cailú an tlunne ó hin ní hogal am héan haachtar éon duine de sin aim seachas coppla ua. So dlacham sa go féirne gur éag fós na mrá agus áthrathe an taim agus thuí cudhór den na Mhic go Berica. Ní roin arid sin acu an a réo go féirne ní hogal am a haachtar gá haulach ar fad. Fós mac amháin den Shipboys Robert Shipboy Banner ó Elizabeth Dóidirthe agus thuí an lanahain Robert agus Elizabeth go Culrahan agus chur siopa min éadaí bun is Sráith na haglaise an sin. Ba éadsan Sheáin Tuismóirí James agus Robert Shipboy. McAdam sin an de Sheáin Tuismóirí. Nuair a fuair Robert Shipboy bás in 1888 go dtí lán Elizabeth leis an gró a Culrahan go dtí 1893 nuair a dag sí Culrahan agus rial ar bhfuil faraste lena bhirt páiste, James agus Jean. Mel faraste doscail sí siopa eile sa Sráith sin High Street díl éadaí. Ní ró an teaghlach bag mel faraste ach gabh líon nuair a fuair an mhathar Elizabeth Shipboy bás ar an Léachtaí ag Croch Bréadach an áit bhfuil sí curtha to scrífa to the memory of Elizabeth Shipboy of Belfast, relict of Robert Shipboy of Coleraine. She died the 2nd of June 1795, aged 50 years. Lán James agus Jane Shipboy leis an siopa ach an abran 1898 bliain starawal fuair James bás gan agus de fiadaí agus curú lena bhathar ag Croch Bréadach. Dúir an inscribing ar an James Shipboy of Belfast, son of Robert and Elizabeth Shipboy, who died the 26th of April 1798, aged 27 years. Nes tá rudbeg díreach citigi bhuair sé bás níl álas ar bé óginar ní fis cad a hála do James nó ar a bhéidir gur bhain a cás le éire amach na néaranach iontathe an bblion sin. Beidir gur hála rud thaismeag an dóin sin ach níl álas ógin mar a dúir starí a bháin bhí an túisceart in a state of real, though smothered rebellion ag an am sin, bhí rudaíon tá corach bhí daine a tógal agus daine a tseithú agus mar sin de tá litrathe sa Grace Dean scrapbooks sa bigger collection sa Lorlan Lár mal faraste a bhainean leis an teaghlach. Ná an bblion céarna sin mar hála sé 1898 fós Jean an Jennifer. You walk in Farchak on, so we James Marianish, August we Jane Falca, ach fós she James McAdam, a vi a gobber in row in Wangarachta, Aaron, Ari Aaron a J-leg go ferinya, or Freas Rides Val Forestja. Vi Sheáin and so I Kierna Bagnock le Jane as Dohigershin Maracasa or a Kela Ed. So by Ed Shin Tishbahuri, James August Robert Shipboy McAdam, August and Kajalaka. Rogu a laid, Sheisher Clinye, the Jane Shipboy August James McAdam, ach near war ach Trurocker, James and then Yeshinya, a Rogu in Ochjeg as a Hain, Robert in Ochjeg as a Hocht, August Jane in Ochjeg Treejeg. Rogu Ed a leg in Sanite Grow, the Freers Ride. And tell him shen clocked in a cone, the graph like a bay, I chebraviaker, shop and no cabay. August shen and I rogu in chow like a leg.
Clacht James Jalen a scrío ó achdeag trucha sé, agus is bhuais an aonmuid bonus an jolas ar an teolach. Tá an Jalen ar fáil in sa PRO sa Young Collection. Lanan si go dtí achdeag seasca. Cé go bhfuil na blianta trucha nig dahead agus dahead a hoc céga ar éire. Cebé ar caiiliúéad nó ar gidstan gan iad. Fuair an tathair bás an achdeag fiche héan. Agus fágu James i mon an gro agus an mon an teolaí go fósta. Ní ró sé chuid fa fé blianta éis ach bhí an caideal an bhirteal an ísáige. Ní ró Robert ach 3 bliana déag ag an am. Agus ar scoil go fáil ar an Belfast Academical Institution. A bhfuil is thuginn a leige é faoi thainm inst. Ó thaobh na Gaeilge de níl is thuginn ar tháinig Robert óg faoi anal an Dr. William Nielsen an tam sin a thosaí rá an Gaeilge in sa scoil in dhé gola gobar on in ochdeag. Na cool rá Robert na seo McAdam. Tháinig an tathair James McAdam ó ceantar in yard a bhla manach, ceantar ina bhfuil na craga agus cool na batha agus acha ochala. Ina dhéalann in mí úl ochdeag céag cethir, Louis and James Boss Isabella McAdam ar thugann sé the last survivor of the family of James McAdam, formerly of Craig's Ballymena. Dlach an mwy sin gur sinna Niger of Westall, Niger's Congreve da Cabirbe, Craig's. Her father and mine, James, had been cousins. Bhí cid eile den teolach am Alfarasta, Birch uncle John McAdam agus George McAdam, fós an Birch Ackerson, Jerifaracha, Sophia agus Jane Nielsen, na sin níinethe Samuel Nielsen, dinne de Canary na Neranach Intathe, agus agarthóir an Northern Star, fuair sé Bás America. Tá littear ó Robert Shipboy McAdam heag Jean in an einsin pósa thugann sé ant Jean. A fifri dithe ar thola sí an ró an tíarna Edward Fitzgerald a Rio am Alfarasta, sim ag Robert fiú an tam sin ar a coolra. De réir dhéalann James, bhí go leor deacreachtaí a chuid de Witcher McAdam a bhí ar Malfarasta, agus féar James agus Robert níos muile go le darthal ortha. Cait daine go mé a prison, a Garrick Argus a bhí an prison, a Garrick Argus ag an am sin, sular thóg siad an furig na bhaintach sin ó her cromlana. Marial ar éicah bhí sé sin a féicah agus hé a whac ón tír in dhé airige de cólachta a gid. Thug sé an troblaide de James Bocht, bhí James Craitche fa de an ceneal sin in dhéintach moralta bhí an. Uncle eile Jimmy go Berica agus duine eile America fuair sé bás a trid a córach émar. Duran Jalen fan duine Jimmy go America, deir sé go gunta, he was too fond of drink. Bhí na mrá ní bars cos bhfuil nuair a fuair an wathair Jean, that's an wathair Robert Shipboy McAdam, fuair sé bás in ochdeag fiche seacht. Thuí nín Jean McAdam, nín ag uncle eile, and mon an tí de James Robert agus an Jennifer óg in Jean. Na mé burtha fa dún an aim na seo nó. Tá Jean ar cuirbh an bhain atá an sa scéal. Agus amí ní heag rá cé achar. Ach bhí sé níos áige éist na Robert fiú. So bhí duine ag an dhéichle é seo hógal. So thuí an einsin seo Jean, thuí sé sem an tí. Agus fanám sin, bhfuil sin rudbeag níos muile ochdeag trocha tríú mar sin, de réir James a réist dag siad an Sheáin ait cóna bhí acu an sa phríos leis an siopa. Le golthaig teach is Sráith an College thir sin College Square East, má tá sibh mai ag tro. An písa atá a rihan trasna ar inst
and cad sin tá said. So bhí siad an a cóir an taobh eile cóir bhéos cóir gata inst amach tá plac thuas ar an bhála leis an den áit de Robert Shipboy. So bhí sé sem an tí, so dag sin gro sér sé gan a acu leis an le bheith golden gro. No caiir cefnú a gcónaí gur lech gro a bheith ionta. So hui in 8 truck a cuaig agus Sheáin tarú mór eile then ceanna an bhirt acu partner acht scarana sa chelag ceart a Soho, sin an Soho foundry is Sráith Townsend. Déalan farigniú an inis agus cosúil gro sé in yard an champel tan sin St. Stephen sin an animator. So Chonscal val forest jes ho a gol an tosi ag an am seo. Jes a chont an éis jeg sin an tamar as val forest je mar cair war Chonsliachta. Agus sin ahrú mór fósta de Robert agus James. Bei mé lú Robert go minic a ggóhex James nó fecam héan fectar dúsan ag jigla dunneháin a dheanú a gart gan an dunneala. Bhí siad inta cóngrach le chéile. Ba cé mór dómhan tahrú seo ag dearatha ó bheith in an éan wangarí sin nó a bhí acu í siopa a díl agus a ceannacht áraí éireann. Thar ihe bagneach ba honsclaithe iad in neantas innealrá a geala carta. Na is farrig ní mór a bhí ondas a rinsead innealrá agus ar nóid ba sa dara láat an 8 céad déag gom leis céal an níu céad déag Honachas an tús le Belfaraste mar caithir war Chonsliachta. Bhí an longlan is mó sa dóan acu agus méadú ar lín an phobal ó 150 míle go dtí 300 míle. Ba ar an neantas línéadaí agus an long hógal a bhí an obair seo bonathe agus ar an innealreacht a hanaigh chun cin le innealrá a tholathair don na miltí línéadaí agus don na longlana. So sin an gró a bhí achasan. Is cosúil go nearnú James agus Robert McAdam an tahrú ag an am ceart. Ach mar sin héan bhí an síl cruúi agus ar feadh fada go leor bhí siad a stracailt leis an gró a chur an tosaigh. Léirí an Déalan James na Deacrataí agus an burú a bhí ó go séirí ar faoi gró. Bhí pásantacht sort of imneach ag James. Bhí sé creite faoi a hanrad tagan sin a leg fríd in sa Déalan as mór as fiú leo. Harla an bhirt dearathair bhí tugad an léan. Well, sin go sin mí ortanach ó híhann gróda ní ró golóir ama acu le ahanrad a dhéanú. James, bhí James tugad an geolaíocht, bhí a crí an sa geolaíocht, tá contas a gé an sa Déalan ar bheith a gáilthart magúir ar Belfaraste agus a bailú clocha agus méanraí dahan ceneal. So sin agus Jerry leis nuair a thuí Robert a gobar an bhí níos mó am aige agus Jerry leis céamach a dheanú a college in a tredáide Belfaraste, beis go nearna sé ar Nidirlíne. Ag na presbytery den Glún River ba hí an fallitiacht agus an cyflans den a garta a winseamach a bhí lárnach in a síal. Daoine cosúil de tenants ba crackan agus éad sin. Cé gur tlacht siad cuasaí cultúr agus cart a hana lena cois ach an é achtraí tobasteacha 1998. Curú an fallitiacht ar látaobh agus capú go bhéadú an tíorgra an 8 trína cultúr héan a tlachtú agus a cothú. Mar hampla míon ATQ Stewart an staré goró an Gaelic mar áhar san Academy, Belfast Royal Academy inis ina ró podric ó linséad agus Gaelica. Bhí sé mar gur bhaile chud de presbytery na linne go háirithe na heireann iontathe an Gaelic agus léon na Gaelica a cothú mar íomhá náisianta scartha ón hasanna dómh híon.
well, sin warhol a bhí ag Stuart. Colua le 8 fiche hían bhí James nach roach fiche blian de éis ag an am an wacla bheith de géine óga a bhhaine an Belfast Natural History Society. Cuis suntas nach ro dinner be acu Shacas and Dr. Drummond a hugan crinú le céla, haar ceirh blian as fiche de éis. Is cinse gro chonahar ag James a jarahar, Robert, a bhí seach mbliana ní bóige na fé a buint ag an bhirt acu haar na blianta leis an éirsmeán marhampla a jascar ón crinú sin as an Belfast Natural History Society a hanig an éirsmeán mór atá gin an éis marhampla sin an tús tá sé sin an Belfast Museum of Natural History. Osclaú go hefagúil an 8 troch a hían ag Garnog an College de Hué, beidir go bhfuil agah an faragniu sin Sheáin éirsmeán scrífa gan an doras. Faoin am sin bhí tús curtha le cruasach éisiamal, sin sort of specimens méanra, agus ba James McAdam a bhí an coiste mar an teála na méanra. Ba sin go féirinne sin an Balach James deir sé héan gur cartó a bheith an áir léan teálaíocht ach féar hachta déir agus féad gro aige. So ní si mastra brodach gáid hí James Bocht hí si sort of caiilte mo go minic. So osclaú sin a carnach an College de Hué. Fan am sin bhí tús curtha le cruasach éisiamal agus James ina bhhain at. So bhí sé sin an coiste den Common sin Natural History Society mar an teála méanra. Fiú a héal fé a glú ceangal idir James agus Robert. Mar a hála an céad umra Robert is mar bhuathal óg 8 mbliana déag de éis agus léacht a tuairt aige don Natural History Society. I ggóir éon doctor leis an Dr. McDonald far clúteach am alfaras de an am. Bhí sé a lintse agus fé Gaelic aige agus sem mór aige an sa cuirsa sin. Is cosa bhfuil gur clocha a bailithú bhenúha áhar na léachta a thug Robert óg. Ach níor dúil de Robert go le dealaíocht cosa le James. Bhín bblion 8 trocha bhí sé gríomhach a gomáin eile cuman a ro caideach Gaeilge ola seo an céad tagart dá beidir agus é buinte leis an Gaelic. Hála go ró éisiamlar le lanhains ag an caideacht in sa Harp Society a bunathú 7 nó hían sin bontain agus a deagraí fellar in na critere an blian dar gion sin 7 nó dá. Com le ceol na chláirse a aibhheohans hí mar cuspar ag an Common an Gaelic a aibhheohans. Bhí Robert tuisithe fásta lábhscríbhine agus áhar eile Gaeilge a bhailiú. Tá data 8 trocha dó lista a rinn sé de leabhar agus de lábhscríbhine Gaelic a bhí ina healamh. So tá agin gro sé a golda choulua sin. Bhí sé lábhscríbhine is dahead na lista sin aige. Is fiú cimhní nach ró sé ach fiche cethir an tam sin. Capan ó buathla go ró sé hana fan a fástú daoine mar McDonald agus Padar O'Gallaghan le áhar Gaeilge a bhailiú dó de cála am a beidir agus an brú ebre an bhirt dearthar leis an teala ceart a sothó. Ní thuirí mé sonraí an bheithil Gaelach sin éirí le McAdam a thuirt le chéile nó an torú a bhí le a sihar. Is scéal fada sin. Tá an tasc sin cibir bé janta go sámhaid ag go buhala in Malforest de Cois Cuan agus ag Colin Beckett scéal sé sin contas ar McDonald in lower well falsanacht McDonald scrío McDonald faoi McAdam deir sé is far farhil an McAdam sin thug gra mór don Gaelic a bhíos cumanach daimhhil le bard agus eagsa. Scrío McDonald fellíocht cumáid le lábhscríbhine agus eile. So scrío sé sin faoinhear a dósta é mar scríbhí agus mar bhailithóir.
timpel na bliana octeg dahad a dó. Fan am sin bhí McAdam a bhailú gach cinneal áwer Gaelica le breis James Lena. So hosi sé, nuair bhí sé go máls de fichadé agus lán sé leis. Well, go dé na seasca dé. Ó na chuid letrathe is léir go ród Gaelic ar a helig Robert, captar gur éirí leis í a ólam le lena chuid taistal ar fud na tíra ar cursaí gró. But gnne é ar ó líle teanga heige, charter go rós trí hangi déag ar álas aige. Ar an liste sin de octeg trocadó, tá ní grammar Gaelica, agus trí oclar Gaelica, a léir an a hem in sa teangi héan. Daistri sé an contas ar an cogu a gur go ola agus a gur go lein idir séideag dahad a héan agus séideag dahad a seacht. Contas ar a dogtar cín lei ó balan. Tá sé gló mat a sama dénne bé an analecta a bernethe ní déag troch a héan. Féna sé ar commas a chuid Gaelica, na le sin Gaelic bheith jahar ó gine ach Jerry leis sin a eistre go berla agus tá sin a gló well sin gur chuir sé gló é an Ulster Journal of Archaeology fósta tan taistre a rin McAdam a gló ag young fósta in historical notices of Old Belfast. Tá ga híhar eile a lútear le McAdam an céad ceanna é an folklór Berla Gaelica a thug sé faoi a ggóir le é MacDonald agus a bhasan Colin Beckett a curú le céile sna blianta dahad a dó go dtí cé go sé. Tá an lábhscríbhín in Ollscoil na Rina Belfariste. Well, tá sílam go sin go fáil, is é an dara sihir ige na lóir ar ólam na Gaelica atá ar an catalóg Dílahan in octeg nó a cethir nuair a scapu a chuid bailehan go férinne Carl Arrogate. It's called Introduction to the Irish Language, compiled by Robert McAdam, octeg trocha cuig. Tá sin sa PRO. Caideach Gaelic ola, Bonahu caideach Gaelic ola, go hefa girl an octeg trocha, cé goró sé an tamil ag an rifis sin nó tá lecture, heag McAdam mar gannne den arúnathe ar an common. In octeg fiche hocht, so bhí sé gríomhar ar gáig an colúa sin, ní bhéad sé ach fiche ag an am seo. Bhí fógra faoin caideacht in álar a matéir in octeg trocha cuig, a thug the Ulster Gaelic Society agus a dúirt gur bonahu é for the preservation of the remains of ancient Irish literature, maintaining teachers of the Irish language and publishing useful books in that language. Secretaries Lucha are the Reverend R.J. Bryce agus Mr. R.S. McAdam. In octeg trocha trí, dulce an caideacht Eistrahan ar gá lóir de chuid Maria Edgeworth. So hui Robert óg ar scoil in inst agus hui sinnas Jack an ró in Wangarachta an Chowle a bhí sa fríosáid ag an am sin ó octeg trocha cuig bhí an teala cearta Soho an agus Robert agus a dhearthar James agus éad an a gcóna ag gárna chur an Coliste. Bhí Robert McAdam ar gnne de rúnathe an common cé nach rú sé móran thar fiche blian déis. As bhí an fógra seo on the Faduda and preservation of ancient Irish literature. In octeg trocha trí dulce an caideacht a gá lóir Gaelica agus go férinne sinna bhfuil de álas agin faoine chuid ebra. Ní anna go léir an sé go ró Robert mar gannne a bhain bhaige mal fariste an am a ró sem agus a Gaelic. Seo tréimhse in a ró common exala an a freastalar an chuid sin de phobal bhil fariste a hamtaí an léan. Bhí sem mhór ag daine an tam sin an cuasaí léan agus sin nuair a bonahu inst mar hampla. Bhí Robert agus James a réan ins na dá agréachta a bhó sé sin an Belfast Literary Society agus an Canalú me an Belfast Natural History Society agus bhí siad mar uachtaráin ag amana exala ar an Literary Society ag amana hána blianta.
And sin bhí cógail an 1852 den British Association for the Advancement of Science. Bhí Robert in at last uachtarán an Belfast Natural Society agus an bhliain sin Rainey and British Association sin Rainey siad Belforeste le cógail a bheith acu an. Bhí Robert agus James Bwaite san obair olwahan den cógail, and elas ongi dé hála de Soho Foundry. James ag na Béanraí agus Robert ag na Sheáin Éirsmaile san Éirsmailán ag Garnag an College de Hué. Dahad blian ní ba bhfuilio bheith rang Gaelic ar siúil sa siomra céarna sin, agus sin rivan Conry, coppla blian rivan bonú an Conry na Gaelica, bhí rang Gaelica an sin, drástal Alice Milligan agus scríoch sé pís a cefniú ar na Daltaí, dúir sé go crocad siad a cótaí in sa siomra céarna le cóta Henry Joy McCracken. Agus gur chuir siad a mátaí agus is gahan a faranne, tíomh le pici agus tríomhte den éireach intathe, haitin sin go mór le smíú sin. Ach ba é Robert ní bhósáid na daoine sin an tam sin go Robert McAdam agus go nearna sé sin an bhailehan sin. Is leir gur ácaid mhór an cógail ag Robert agus James agus áhar mór sasamh dómh. Bhí daoine léantar ar cuairt acu an sa teach idir bhfuil den association agus alla na ollscoile, haitin sin ar ná go mór a James. Thug James haon caintear intaise a thuaigh go maiid. Everything a dúirt James as a déalan exceeded my expectations. Agus the museum a dúir sé has attracted many visitors, especially for the collection of antiquities. Agus sin as Robert ar náia a bhí am sin. Ní ba bhfuilje dúir Robert haon go brodawal, the recent exhibition of Irish antiquities at Belfast excited the astonishment of visitors by the number and variety of these relics. Amina sauna bhí an taispantas on our fad. By Robert go préawa ab a cush le a chur ar bun ar James. A cap James go Robert tríachta marial ar an obair. He has always been a hard worker at Jersey, but he has over-exerted himself in getting up the exhibition of Irish antiquities. Ach near five in a sláinte fach a baca chur Robert nuair a bhí las le buint as torú jarafach an taispantas. Ger R.M. Young gur wonny McAdam, an Ulster Journal of Archaeology, has a result of the antiquarian loan collection shown in the Belfast Museum at the British Association, September 1852. Hussey McAdam and UJA, which is not as mo about all us like Dini, fwy go fearing you for do the McAdam. Folshehu and Cade Agran den Irish in Octeg Kega Tree, le McAdam mar Agurhoer, August. Tossie and the Ulster Journal of Archaeology will be devoted principally, but not exclusively, to the elucidation of the antiquities and ancient history of Ulster. Ta Sheáin ar fad ar noyas agus Sheáin dalaíocht go humlan a tonanish, ach ta si tlúte agus ta gach agran de ar fad ins na lórlana. So agus ba in sa Irish sin an UJA haar trino Carabliana Dulcie McAdam cruisocht mór de Sheáin ocal Gaelica. Sheáin ocal a dúir sé a thóg sé haar na blianta ó bhéal na naine a geantar gealteachta. War an Irish name Leana go dtí 1862 agus ach bunahu in 1890 fi Stewart Francis Joseph Bigger agus R.M. Young. So Rowrod and Doris Rai sin dúrú goró sé Harvey Luachwer mar Irish did good gurnearna sé níos móna Ian Irish Ella in bringing to light and publishing for the first time important documents illustrative of the history of Ulster. Ach der R.M. Young by boss a yarahar a curjuru listen UJA agus la bagnac a he see her Robert Shipboy McAdam a leg. Hussey James a titcham a lega temana in Octeg Kega Nei fi juru listen Jalen and Yule Octeg Shaska agus fur James Boss
an céad lá a bheithu ach deag seas go hían. Curú ag croch bredach lena hismóra agus a chean wathair Elizabeth Shipboy agus a uncle sin dearthar an wathair James Shipboy. A worthy son a deir sé of a worthy father atá scríofa an Léachtaí. Brunú a cruasach luachhuir de Intáisí James an Éirsmarán, a Jaskar ón Belfast Natural History Society. In é was a dhearthar in 1860 hían tá Robert nós duine a tá cailte, tá misna cailte aige, tá jigris láir agus íslú manama ina áit is féidir go bhfuil sé sin an tica. Cai na dearthar a síal le céile fiú breis is cé go blian in éon teach agus in éon gró, níor fós ceachtar acu réo a géad saite réon a gcuirsí léan agus gcuirsí gró a freastal na hagraíochtaí céarna a géire an tealaceart soho a réirú. Cur an bás dearú leis an géal sin agus leis an saoil sin, scílú liste scílú na snáimena den teolach a bhí níos leithna na sin a réo mal faras de réir céile, cid acu marú, cid acu America. Bhí Robert ins na céige déanais, bhí cuam omlan an gró agus is an olcas a bhí cuasaí gró a gáil. Tháinig an teagran dearanach den UJA amach in 1862 agus cé go bhfuil littear ó Robert an blian sin a dear go ró sé a bra thosair éist níor hála sin. In 1860 fuair a einsin Jean McAdam an duine bhí am an tí, bhí ina cónaí leis bás agus is féidir go féin am sin léana tháinig Col Cahar, Anna McAdam, Jean John McAdam agus Sophia Nielsen. Tháinig sé se cónaí sa teach tuair teire dó i College Square East. Sa bhéid is nach bhfuil éon tagart ag James Dia in a dhéalan ní féidir go ró sé anribh seas go héan. Fósta fuair marthar anna bás in 1862 so féidir mar sin nach roiáitir bí le gálacha. Dan sé le Robert go dearú a héal. Caithú an troch a blian eile de héal beagach ó síseal, ní bhíonn sé gol de mhór bí go bonasach. Stracal leis an gró go férinne agus le deacrataí airigid. Bhaillí féice agus éilú airigid timpplair, hí lár na nachtaidí, hí bartathe an soho a dhéal leis na féiceh a dlanú, ach hí deacrataí fan léas agus faoin tideal agus cé go nearnú dréach de ógra len déal leis an tealaceart a dhéal níor dreidú go ceann rins blian an é sin. Fan am sin bhí an scéal a gáil an olcas agus an bank a bagart an lí a chur is scéal trágóideach ar gáid ag Robert Bocht fága agus le troch a blian bhí sin rudí a gáil an olcas. So bhar an donas hála bás a dhearafar Jean Lacan a sasanna Jean an dearafar óga bhí in sa teach go fós siise de had a trí far a ró Lacan ar sasanna. Agus fuair sé bás ach nó chu trí ní ró sé seachtain go féar an Yamaru an dearafar nuair a thosaid léadóirí butcher Lacan a scrío ag léadóirí Robert margheall ar thocrú clownas a rinneú cé go blian ribh nuair a pósú Jean. Déalaí na léadóirí sin aisiach ar airigid a bhí dar lá litse de thulaach Jean agus sin ní géad bonta bhí a gceist agus sin cuid mhór airigid an tám sin. Nach ró aige ní ró pein fága ag Robert. Bhí dhearú fór 18 nótha ceara bhí siad a chur a lé Robert cúblail airigid sé sin chur gur imí sé leis an airigid. Spéidir gur imí agus a bagart a dlíar. De réir cappa sí dlí na bliana sin. Bhí idir cuasaí gró agus cuasaí sláinte Robert imethe an olcas. Bhartaí léadóir Robert sin Charles Brett sin teaghlach clúteach am alfaraste góir le R.M. Young bhartaí an bharteachas an plán tarahal de Robert. Socrathú Léachtaí dó agus Anna is Sráith Great Victoria achar gáir ón seanteach. Dílu an cuid a ba bhó den Troscan agus airí eile an tí. An bhuile a ba bhasa
Marta ochjeag nó ha cera dílu a bhailehan de lower agus de lábhscríbhine. Díl sé héan breis is céige den na lábhscríbhine hanafan leis an Dr. Reeves starí mór ará an am, sin an ochjeag ochtuaní. Ní féidir nach bhfuil a cruúi a bheith an sihar a caiise éal leis a ecail scapa. Tá contas ag ó buachala ar cad a hála den na lábhscríbhine. Lábhscríbhine mé mar a dúir sé a cailthe ach nach mé ó éon trap go deo ortha an is murach si sin ó McAdam. Ní bocht an carn cefne sin beidir ach gur mhór an trúa gur scapu an cruasach a caiis sé a héal ag buint a bailú agus nach bhfuil sé le céile faoine ainmsa. Férinne an sa PRO tá sé de le fé aim young fuair sé an codis mó. Well, sin é tá agad beidir go bhágaí me an sin é scéal trágáideach ar gáid ach tá cefniúr an éis dear ó buthalaigh dear ad lóir á cefniúd a léad aniu ar an jaar ach sinna seas go hácht agus sílam nach bhfuil sin féar a heilge.